Musim pertama ini bertajuk Permulaan. Ia membawa kita menyelami bagaimana semuanya bermula buat Ustaz Rahim. Sebagai seorang pendakwah muda yang baru bertugas di sebuah daerah kampung yang terpencil, Ustaz Rahim tidak menjangka bahawa perjalanan hidupnya akan berubah sepenuhnya selepas menerima satu permintaan mudah menyiasat sebuah surau lama yang sudah bertahun-tahun tidak digunakan. Tapi, siapa sangka, panggilan ke Surau Usang itu hanyalah permulaan kepada rentetan peristiwa mengerikan yang membuka tirai kepada antara dua dunia. Pagi itu, saya baru selesai menguruskan sesi tazkirah subuh di surau taman perumahan ketika telepon saya berdering. Nomor tidak dikenali, tapi ada sesuatu pada getarannya yang membuat saya terus menjawab. Ustadz Rahim, suara tua di hujung talian serak seperti seseorang yang menahan sakit. Ya, saya. Siapa bercakap? Saya. Makmum terakhir, Ustadz. Tolong datang semula ke masjid lama itu. Esok subuh, saya tunggu. Saya terdiam. Getaran suara itu seolah-olah saya pernah dengar. Tapi sebelum saya sempat bertanya lebih lanjut, talian dimatikan. Perasaan saya mula tidak sedap. Masjid lama itu, tempat di mana saya dan Farid menyiasat kes Imam Mahmud. Tempat di mana darah pernah muncul di tepi mimbar. Tempat di mana roh-roh gelisah pernah muncul, kini memanggil semula. Saya terus hubungi Farid. Kau dengar tak berita tuh? Tanya saya. Tak? Apa yang berlaku? Ada seseorang mengaku sebagai makmum terakhir, minta aku datang esok subuh ke masjid lama, Friterium, di hujung talian. Aku rasa kau jangan pergi seorang malam ni. Aku ikut kau bermalam sana. Kita tengok sama-sama. Waktu maghrib, kami sudah berada di masjid itu. Keadaan masjid kini terjaga, bersih dan teratur selepas segala gangguan dahulu berakhir. Tapi malam ini terasa lain. Terlalu sunyi. Seperti ada sesuatu yang menanti saya lepas isyak. Kami duduk di sof depan, membaca Yasin dan zikir perlahan. Hafizi, yang kini lebih kuat semangatnya, turut serta. Namun suasana menjadi berat bila jam menjangkau ke pukul 3 pagi. Azan subuh belum berkumandang, tapi tiba-tiba kami terdengar langkah kaki dari luar. Ustadz Rahim, imamkan aku. Aku dah tunggu lama. Terlalu lama. Kami berpaling serentak. Seorang lelaki tua, berjubah hitam, berkopiah lusuh, berdiri di pintu utama masjid. Wajahnya tidak jelas, seperti diselaputi kabus. Saya berdiri, tubuh menggigil. Siapa kau sebenarnya? Aku, makmum terakhir yang tersisa dari zaman Imam Mahmud. Malam itu, aku lihat segalanya. Tapi aku takut. Aku lari. Aku tak sempat bersolat subuh bersama dia. Aku hanya lari dan aku mati. Dalam ketakutan, kami semua diam. Angin mula bertiup kuat ke dalam masjid. Lampu bergoyang. Suasana menjadi kelam. Malam ni, aku nak sempurnakan apa yang tertangguh. Imamkan aku, Ustaz, biar roh aku tenang. Saya menelan air liur. Dengan lafaz bismillah, saya berdiri sebagai imam. Di belakang, saya tak berani toleh, tapi saya tahu ada seseorang di saf belakang saya. Nafasnya berat, langkahnya lambat, tapi dia di situ. Allahu Akbar. Saya mula solat, bacaan saya perlahan, penuh getaran. Setiap sujud rasa seolah-olah seluruh dunia terhenti. Dan kereka, saya beri salam ke kanan. Saya dengar bisikan perlahan. Terima kasih, Ustadz, aku udah selesai. Saya toleh. Saf belakang kosong, tiada siapa di situ. Tapi dari arah luar masjid, terdengar suara azan berkumandang perlahan, syahdu, seperti suara dari alam lain. Dan saya tahu, pagi itu, saya benar-benar menjadi imam kepada makmum terakhir. Subuh pagi itu sangat dingin, lebih dari biasa. Kabus tebal mula menyelimuti luar masjid, membuatkan lampu jalan dan sempadan sawah langsung tidak kelihatan. Hanya samar cahaya lampu masjid yang masih menyala. Saya duduk di atas sejadah, masih dalam keadaan diam. Farid di sebelah kanan saya, Hafizi tidak jauh di belakang, wajahnya pucat
dan matanya merenung ke arah saf terakhir yang kosong. Ustadz, tadi masa Ustadz beri salam. Saya nampak dia tunduk. Dia senyum. Tapi dia tak hilang macam biasa. Dia jalan ke belakang dan masuk ke arah dinding, kata Hafizi perlahan. Saya dan Farid berpandangan. Ke arah mana? Hafizi bangkit, menunjukkan sudut kiri belakang masjid. Dinding kayu yang sudah mulai merekah. Kami dekati perlahan, dan perasan ada ukiran lama. Pada keju, bila diteliti, ukiran itu membentuk seperti jalur saf, tapi terputus di ujungnya. Dulu sini tempat imam simpan buku lama, kata Farid sambil mengalihkan panel papan. Di belakang panel itu ada ruang rahasia, sempit, berdebu, dan gelap. Tapi jelas di dalamnya ada satu sejadah tua yang dilipat rapi. Di atasnya ada tasbih kayu dengan manik sudah lusuh. Saya tunduk dan menyentuh sejadah itu. Tiba-tiba bilik itu bergetar perlahan. Dari ruang itu muncul suara azan, tetapi kali ini suara tangisan bercampur, seperti azan dari jiwa yang sangat menyesal. Dia tak sempat habiskan azan terakhirnya. Bisik suara halus dekat telinga saya. Saya tersentak dan berpaling. Tiada sesiapa di belakang saya. Farid menggenggam tangan saya. Rahim, kau tahu kenapa maksud semua ini? Saya angguk perlahan. Makmum terakhir bukan sekadar mahu bersolat, dia mahu menyelesaikan azan terakhir yang tidak sempat dilaungkan. Dia mahu menamatkan penantiannya di saf terakhir, dan kami harus cari tempat sebenar dia menghilang. Untuk lepaskan semuanya, selepas peristiwa aneh di ruang rahasia belakang masjid, kami bertiga memutuskan untuk tidak terus pulang. Langit masih kelam, kabus belum surut, dan rasa di hati kami berat, seakan ada yang belum selesai. Saya melihat jam tangan, jam 5:12 pagi. Belum waktu syuruk, tapi terasa masa bergerak sangat perlahan. Kami duduk semula di ruang utama masjid. Hafizi masih memandang ke arah panel kayu yang kini telah ditutup kembali. Wajahnya jelas terganggu. Ustadz, kalau dia betul-betul makmum terakhir zaman Imam Mahmud, dia mungkin tahu rahasia kematian imam itu sendiri kan? Soal Farid tiba-tiba. Saya angguk. Bukan saja tahu, mungkin dia antara saksi terakhir, atau lebih menggerunkan, dia antara sebab imam itu mati. Kita tak tahu. Tiba-tiba, satu bayangan kelam melintas di luar tingkap masjid. Tidak jelas, tapi cukup membuatkan bulu roma kami tegak serentak. Bunyi ketukan halus kedengaran dari pintu kayu belakang masjid. 3 kali, tok, tok, tok. Saya bangun perlahan. Nafas ditahan. Farid ikut dari belakang. Pintu dibuka perlahan, namun tiada siapa di luar. Hanya kelihatan susuk tubuh seseorang berdiri di ujung tangga masjid, menghadap ke sawah. Wajahnya tidak kelihatan, hanya tubuh berjubah yang kaku seperti patung. Kami menuruni tangga dan berjalan mendekat. Assalamualaikum, tegur saya. Dia tidak menjawab, tapi perlahan-lahan, berpaling, dan saat wajahnya mula kelihatan di bawah sinar bulan, tiada rupa, kosong, seperti kabus yang membentuk tengkorak. Manusia tanpa kulit. Farid menjerit kecil dan melangkah ke belakang. Susuk itu mula melayang masuk semula ke arah tangga masjid, tembus ke dalam dinding kayu. Kami kembali masuk dan mendapati Hafizi kini berdiri tegak di tengah ruang solat. Wajahnya kosong dan matanya terbeliak. Dari bibirnya terdengar suara Eiza, tetapi dalam nada perlahan, seolah-olah dari kaset rosak yang diputarkan terbalik. Saya terus meluru dan menggenggam bahu Hafizi, membaca ayat kursi dan surah Al-Ikhlas. Tubuhnya terhayang-hayang seolah hampir rebah, dan kemudian dia jatuh pengsan di atas sejadah. Kami baringkan dia, dan Farid menggabas-gebas mukanya dengan kain basah. Hafizi membuka mata perlahan. Aku nampak dia. Imam tu sedang ditikam, tapi bukan oleh orang luar, tapi oleh dia. Terhenti. Wajahnya pucat, air matanya mengalir sendiri. Siapa Hafizi? Siapa yang bunuh dia?
Tanya saya cemas. Makmum terakhir itu sendiri. Darah saya terasa beku. Tapi, bukankah dia, kata dia, tak sempat sholat? Farid menggeleng, tak percaya. Dia tipu. Malam itu, dia bukan makmum. Dia adalah penghasut. Dia iri hati pada Imam Mahmud. Dan dialah yang mendorong pembunuhan itu atas sebab dendam lama. Tapi dia mati sebelum sempat bertaubat. Kini dia mencari imam untuk menamatkan dirinya sendiri, agar boleh lari dari kebenaran. Saya terduduk, makmum terakhir. Bukan mangsa, tapi dalang. Dan semua yang berlaku, seruan azan, darah, mimbar, semuanya untuk menyembunyikan kebenaran. Tapi mengapa dia cari saya? Kenapa minta saya imamkan dia? Malam itu, saya tidur hanya seketika di sudut ruang imam. Tapi dalam mimpi, saya berdiri bersendirian di tengah saf. Di belakang saya, ratusan makmum yang wajahnya kabur. Tapi di saf terakhir, seorang berdiri sendirian. Wajahnya gelap, memegang pisau, dan dia melangkah ke depan. Perlahan, mendekati saya. Saya terjaga, nafas tercungap, peluh membasahi dahi. Jam menunjukkan jam 6:01 pagi, dan pintu utama masjid terbuka, luas. Pagi itu, langit tidak cerah seperti biasa. Awan hitam bergalang-gulang di ufuk timur, seolah-olah menyimpan kemarahan yang lama terpendam. Saya duduk di luar masjid, di tangga kayu yang berdecit. Setiap kali saya gerakan badan, Farid masih memeriksa Hafizi, yang tidur semula selepas trauma yang baru sahaja kami lalui. Jam menunjukkan jam 6:43 pagi. Waktu syuruk telah berlalu, namun kabus tebal masih menyelimuti kawasan sekitar masjid. Bunyi ayam berkokok yang sepatutnya memecah pagi terasa jauh dan lemah, seolah-olah takut untuk bersuara. Saya termenung panjang. Pikiran saya bercelaru. Jika benar makmum terakhir itu dalang, kenapa dia panggil saya? Kenapa sekarang? Kenapa bukan orang lain yang lebih arif, lebih kuat, atau lebih berani? Sebab kau masih hidup? Suara itu datang tiba-tiba. Saya menoleh. Tiada sesiapa. Saya bangun, menapak perlahan, masuk ke ruang sholat. Pintu utama masih terenganga luas, dan saya terfikir untuk menutupnya. Tapi langkah saya terhenti bila ternampak bekas tapak kaki, basah, besar, dan jelas menghalang masuk. Saya ikut jejak itu. Ia membawa saya ke saf terakhir. Di situ, sejadah merah usang terbentang sendiri. Tidak ada siapa di situ, tapi udara terasa berat. Nafas saya sendiri menjadi singkat. Peluh dingin mula mengalir. Saya kuba membaca ayat kursi, tapi mulut saya keluh. Rahim, kenapa kau takut? Bukankah kau dah jadi imamku? Saya berpaling. Seorang lelaki berdiri di mimbar. Kali ini jelas wajahnya. Mata merah pekat, kulitnya seperti disiat, dan senyuman yang tidak pernah wujud pada manusia. Tapi bibirnya mengucap kalimat suci, La ilaha illallah. Tapi bunyi itu seperti digigit dan diludah keluar. Kau tipu! Kau bukan makmum! Kau pembunuh! Jerit saya. Dia ketawa, tapi suaranya bergetar, seperti ribuan jeritan lain yang turut keluar. Dari kerongkongnya, kau tak faham, aku hanya buat apa yang sepatutnya. Imam Mahmud, dia kubah hapuskan aku. Aku bukan dari dunia ini, tapi aku pernah jadi manusia, dan aku dibuang, aku dizalimi, aku dihina di atas mimbar itu. Dan malam itu, aku pulangkan semua. Saya jatuh terduduk. Kenapa kau? Panggil aku, sebab kau satu-satunya yang berani lihat kebenaran. Tapi kebenaran ini menyakitkan kan? Dia turun dari mimbar. Setiap langkahnya menimbulkan bekas hitam di lantai. Imam Mahmud kuba, azankan aku keluar. Tapi azan itu tak habis. Dia sempat panggil Allah, tapi tidak sempat ajak malaikat. Saya ngelihat sekeliling, semua cahaya dalam masjid mula malap, hanya mimbar yang bersinar samar. Kau perlu azankan semula. Tapi kali ini, biar habis, dan biar rohku dengar dari mulut manusia, bukan dari langit. Kalau kau gagal, aku akan jadi imam. Imam untuk semua makmum yang berdosa,
Saya terpaksa bangkit. Dengan suara yang masih bergetar, saya laungkan azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bunyi gema azan terasa berat. Setiap lafaz seperti menolak dinding dunia yang bergoncang. Kelibat lelaki itu semakin kabur. Dia menjerit, bukan dalam marah, tetapi kesakitan. Seolah-olah setiap lafaz mengoyakkan jiwanya. La ilah illallah. Dan pada lafaz terakhir, dia lenyap. Tidak meletup, tidak terbakar, cuma lenyap, seperti mimpi yang terpadam. Masjid kembali senyap. Nafas saya laju. Farid muncul di pintu dengan Hafizi yang baru sedar. Ustadz, APAJD, tadi kami dengar azan, tapi bukan suara biasa. Saya tunduk. Makmum terakhir. Dah dapat jawabannya, tapi kita belum tahu berapa ramai lagi yang masih menunggu. Farid dan Hafizi terdiam. Kami bertiga memandang ke arah mimbar. Pada ujung kayu tempat imam biasanya duduk, ada sekeping kertas usang. Saya capai perlahan. Di atasnya tertulis, apabila imam tidak mampu menamatkan kalimat, makmum akan ambil tempatnya. Tapi makmum bukan manusia. Saya lipat kertas itu dan simpan, dan saya tahu cerita ini belum tamat. Tapi fase ini sudah. Selepas kejadian azan subuh yang seakan menggoncang dinding reality, saya, Farid dan Hafizi pulang ke rumah masing-masing menjelang jam 8 pagi. Walau jasad kembali ke tempat asal, jiwa kami seakan masih tertinggal di masjid itu. Mata saya terasa berat, namun kepala tetap ligat memikirkan kalimat terakhir yang ditinggalkan di kertas usang. Apabila imam tidak mampu menamatkan kalimat, makmum akan ambil tempatnya. Tapi makmum bukan manusia. Saya ulang baca ayat itu berkali-kali. Setiap kali dibaca, terasa seperti ia menyorokkan satu rahasia lain yang lebih dalam. Lewat petang, saya dikejutkan dengan panggilan dari seorang tok imam tua dari kampung berhampiran. Suaranya seperti dikenali, tapi saya tidak dapat jam. Ustaz Rahim, saya rasa kamu perlu lihat sesuatu di masjid lama itu. Malam ini, saya terpaku. Tuhan kenal saya dari mana? Bukan saya yang cari kamu. Mereka yang panggil, talian diputuskan. Saya terus hubungi Farid. Kita kena ke masjid itu malam nih. Jam 10 malam, kami tiba kembali di masjid. Tapi malam ini, suasananya jauh berbeza. Seolah-olah seluruh kawasan itu berada dalam masa yang salah. Bulan penuh menggantung di atas, tetapi cahayanya tidak menembusi kabus yang mula menyelubungi tanah wakaf masjid. Langkah pertama saya melintasi pagar masjid, disambut dengan hembusan angin dingin. Pintu utama masjid terbuka luas, seperti menanti kedatangan kami. Kami masuk perlahan, segala-galanya kelihatan sama. Kecuali satu perkara, di dalam ruang sholat di setiap saf, ada tubuh manusia berdiri dalam posisi qiyam. Wajah mereka kabur, tapi tubuh mereka tidak bergerak. Mereka nih, siapa? Bisik Farid. Saya berjalan ke saf paling depan. Tubuh-tubuh itu langsung tak bernafas. Diam. Kaku. Tiba-tiba, suara lelaki tua dari mimbar berkata, itulah makmum-makmum yang tiada imam. Mereka menunggu seseorang untuk memulakan sholat yang tak pernah selesai. Saya berpaling. Lelaki tua yang menelepon saya tadi kini duduk bersila di mimbar, tapi wahanya wajah Imam Mahmud. Imam Mahmud? Bukan. Aku hanya bayangnya. Roh aku masih terpenjara di ruang antara dunia. Dan hanya satu cara untuk membebaskan semua ini. Kau perlu jadi imam untuk mereka dan sempurnakan kalimat yang aku tak sempat habiskan. Saya melangkah ke hadapan. Tapi aku dah azan. Bukankah itu cukup? Dia geleng kepala. Azan hanyalah panggilan. Tapi sholat, itu pertemuan. Kau mesti pimpin mereka. Farid mula membaca surah pelindung. Hafizi berdiri rapat di saf terakhir, menggigil. Saya angkat takbir. Allahu Akbar. Saf-saf di belakang saya bergema perlahan. Takbir berlapis, seperti lautan suara dari dunia lain. Saya baca surah Al-Fatihah. Tiba pada ayat terakhir, seluruh masjid bergoncang.
Wajah-wajah makmum mulai jelas satu demi satu. Ada yang tanpa mata, ada yang tidak bersuara. Tapi mereka semua menunduk patuh. Rakaat pertama selesai. Saya bangkit untuk rakaat kedua. Allahu Akbar. Tapi kali ini, satu suara menjerit dari arah mimbar. Berhenti, jangan sempurnakan. Jika kau habiskan, mereka akan bebas. Dan aku akan terhapus. Susuk lelaki yang pernah muncul sebagai makmum terakhir, kini berdiri di mimbar, tubuhnya terbakar. Api hitam, matanya menyala seperti bara. Saya tidak peduli, saya teruskan sholat. Hafizi jatuh pengsan di belakang. Farid membaca ayat pelindung kuat-kuat. Dan pada sujud terakhir, saya rasa dunia runtuh. Seolah-olah saya disedot ke dalam ruang yang tidak berdinding, tapi saya teruskan tahiyat akhir. Suara saya makin jelas. Dan saat saya beri salam, Assalamualaikum warahmatullah, ke kanan dan ke kiri, seluruh tubuh saya menggigil. Mata saya terbuka semula, saf belakang kosong, semua makmum hilang. Imam Mahmud berdiri di hadapan saya. Wajahnya tenang. Terima kasih, Rahim, kini aku boleh pergi. Dia tunduk dan perlahan-lahan menghilang ke dalam cahaya putih yang muncul dari arah kiblat. Saya terduduk. Nafas sesak, dan dari luar masjid, azan subuh berkumandang. Tapi bukan suara manusia. Suara itu, suara malaikat, dan saya tahu tugas saya sebagai imam baru saja bermula. Setelah semuanya siroyola berakhir, dan makmum gaib itu lenyap selepas sholat subuh yang saya imamkan, saya sangkakan semuanya akan kembali normal. Namun, saya silap 3 malam. Selepas kejadian itu, Farid menelepon saya lewat malam dalam keadaan panik. Ustadz, Hafizi hilang. Saya tergumum. Hilang? Macam mana? Kami tengah berbual di luar rumah dia. Tiba-tiba dia macam diseru. Dia bangun perlahan dan jalan ke arah kebun getah belakang rumah. Saya kejar dia, tapi dia hilang. Ustadz, dia tak sempat jawab apa-apa pun. Saya terus bersiap dan menuju ke rumah Farid. Kami menyusuri lorong sempit ke kebun getah di mana Hafizi dilihat kali terakhir. Angin malam sangat pelik, terlalu sejuk, dan berbau tanah basah, serta bau busuk hanyir seperti bangkai lama. Di tengah kebun, kami terjumpa sehelai kain serban milik Hafizi, dan kesan tapak kaki, basah, dalam, dan seolah bukan milik manusia. Mulakan bacaan doa pelindung. Farid memegang lampu suluh, wajahnya pucat. Ustadz, saya takut benda ini tak habis lagi ke. Saya mengangguk perlahan. Belum, Farid. Kita cuma buka pintu, tapi tak tutup balik. Kami terus mencari, hingga terdengar suara Hafizi dari arah belakang semak. Tolong, aku tak tahu aku kat mana. Kami temui Hafizi berdiri terpaku, matanya terbeliak. Tapi kali ini, ada sesuatu yang tak kena. Wajahnya seperti diselaputi bayangan. Bukan hitam, tapi kelabu kusam. Dia senyum, tapi bukan senyum biasa. Ustadz, saya dah jumpa mereka semua. Mereka nak saya azankan balik, tapi dalam gelap, dalam sepi, di tempat yang tak ada dinding, mereka semua berdiri. Tunggu imam, saya baca ayat kursi dan surah Al-Hasir. Tubuh Hafizi terhiang-hayong, lalu rebah. Kami bawa dia pulang dan tidurkan dia di bilik tamu. Tapi malam itu, satu persatu, perkara aneh berlaku. Bau hanyir memenuhi rumah Farid. Bunyi tapak kaki, turun naik tangga. Walhal, kami bertiga saja di rumah. Pukul 3 pagi, saya terjaga, dan Hafizi tiada di bilik tamu. Saya terdengar bunyi seretan sejadah dari bilik sholat kecil di belakang rumah Farid. Saya intai. Hafizi berdiri di saf depan. Di belakangnya, saf penuh dengan makmum yang sama seperti di masjid tempo hari. Dan di tempat imam, lelaki yang tubuhnya terbakar api hitam sedang mengangkat takbir. Allahu Akbar. Saya jerit dan buka pintu, baca ayat pelindung. Itu memandang saya dan mengilai. Kau dah buka sholat ini, Rahim, tapi kau belum tutup, dan aku akan gantikan tempat kau sebagai imam. Hafizi akan jadi Bilal, dan Farid muezzin
di alam antara dunia. Farid muncul dengan lampu sulu, terus baca surah Al-Baqarah ayat 285 sampai 286. Cahaya mula pudar dan tiba-tiba semuanya lenyap. Kami bertiga pengsan di lantai. Paginya, kami bangun dengan kesan sejadah terbentang sendiri dan Hafizi tak mampu berkekap lagi. Di atas dinding bilik ada tulisan merah. Makmum terakhir bukan seorang, tapi semua yang tak sempat sujud. Saya tahu, malam itu bukan gangguan terakhir. Ia hanya permulaan baru untuk sesuatu yang jauh lebih besar dari dunia ini. Sejak kejadian di bilik sholat belakang rumah Farid, saya mula merasakan sesuatu telah berubah dalam diri Hafizi. Dia tidak hanya kehilangan suara, dia seakan telah kehilangan jiwanya. Hafizi kini hanya duduk termenung di sudut rumah, memandang satu arah yang sama, ke kiblat. Dia tak makan, tak bercakap, tak bergerak, kecuali untuk sholat. Tapi setiap kali dia sholat, wajahnya kelihatan ketat, seolah-olah sedang menyembunyikan sesuatu. Setiap kali dia sujud, seluruh tubuhnya menggeletar. Saya cuba berbual dengannya. Hafizi, kalau kau tak boleh bercakap, tulis pun tak apa. Dia hanya menoleh, kemudian menunduk kembali. Pada malam ke-8, selepas kejadian itu, saya bermimpi sesuatu yang ganjil. Dalam mimpi itu, saya berada di masjid lama, tapi kali ini, ia bukan dalam bentuk fisikal yang biasa. Seluruh masjid berwarna kelabu, seperti kabus pekat yang menjadi dinding. Di sejadah imam, ada satu susuk makhluk besar bersujud, tapi sujudnya lain dari manusia. Tubuhnya terbalik, wajahnya menghadap lantai, dan lengannya panjang menyentuh seluruh shaf. Suara dalam mimpi itu berkata, dia tak pernah angkat kepala sejak malam pertama. Dan selama itu, dunia ini tak pernah aman. Saya tersedar dengan peluh sejuk membasahi badan. Jam menunjukkan jam 3:33 pagi. Tiba-tiba, Hafizi bangun sendiri dan pergi ke halaman rumah. Saya ikut dari belakang. Dia berdiri menghadap arah masjid lama. Kemudian dia tunduk dan bersujud. Lama, sangat lama, seperti dalam mimpi saya. Saya baca surah Yasin perlahan-lahan, dan ketika saya sampai ke ayat ke-9, Hafizi bangun dan berkata, dia dah bangun. Saya terdiam. Suara Hafizi kembali, tapi bukan seperti Hafizi. Suaranya berat, dalam, dan seperti bergema dari rongga lain. Siapa? Tanya saya. Makmum pertama, yang mula segalanya, yang bunuh imam sebenar malam itu. Dia bukan manusia, dan dia sedang cari imam baru untuk dibunuh. Farid keluar dari rumah dan menyuluh ke arah kami, tapi lampu sulu itu padam tiba-tiba. Langit malam bertukar merah, dan dari arah kiblat kedengaran azan, tetapi azan yang dibaca secara terbalik, bermula dari lafaz terakhir, kembali ke Allahu Akbar. Saya tahu, malam itu adalah malam penentuan. Kami bawa Hafizi kembali ke masjid lama. Di dalam, keadaan masih sama seperti sebelum ini. Tapi kini, saf-saf itu berdiri sendiri, tanpa makmum. Sejadah bergerak perlahan-lahan, seolah-olah bernyawa. Saya berdiri di mimbar, dan Hafizi duduk di saf depan. Mulakan, katanya, saya angkat takbir, tapi suara saya tersekat, dan dari saf belakang, satu susuk tinggi, mula berdiri perlahan. Wajahnya dibalut kain kapan, tapi matanya jelas, menembusi lipatan itu. Bacakan kami surah terakhir, dan tamatkan sholat ini, atau kekal bersama kami. Saya mulakan surah Al-Fatihah, tapi kali ini, setiap ayat saya baca, tubuh saya terasa seperti disiat perlahan. Haba dari belakang membuat saya hampir rebah. Namun saya teruskan. Ketika saya sujud terakhir, saya lihat Hafizi juga sujud, dan suara dari saf belakang membaca tasbih dengan suara tangisan. Dan saat saya beri salam terakhir, azan terbalik itu terhenti. Makmum itu lenyap satu persatu, seperti debu ditiup angin. Bau busuk berganti dengan bau kasturi. Masjid sunyi, benar-benar sunyi. Saya pandang Hafizi, dia tersenyum. Senyumannya kembali seperti Hafizi yang saya kenal. Dia dah pergi. Ustadz,
katanya perlahan. Saya bersujud syukur, tapi sebelum bangkit, suara dalam hati saya berbisik. Sholat ini belum selesai. Belum ada salam dari imam yang sebenar. Dan saya tahu, gangguan ini belum tamat hari demi hari. Saya mula perasaan sesuatu yang ganjil dengan diri saya sendiri. Sejak malam sholat bersama makmum gaib itu, saya tidak lagi dapat tidur seperti biasa. Setiap kali pejam mata, saya kembali ke ruang saf yang sama, masjid lama, sepi, penuh dengan bayangan makmum yang berdiri tanpa bergerak. Namun kali ini, ada satu makmum yang kekal, berdiri di saf pertama, langsung tidak hilang. Seperti yang lain, dia hanya memandang saya. Wajahnya adalah wajah saya sendiri. Mimpi itu terus berulang, dan setiap kali saya terjaga, saya akan temui sejadah saya basah lencun, seperti habis diguna untuk sholat dalam dunia lain. Bau kasturi dan tanah perkuburan bercampur. Saya rahasiakan ini dari Farid dan Hafizi. Mereka juga nampaknya ingin percaya bahwa semuanya telah selesai. Tapi saya tahu, tidak. Hati saya memberitahu, ada satu perkara yang belum diselesaikan. Saya kembali ke masjid lama, kali ini bersendirian. Langit malam cerah, tapi masjid tetap dikelilingi kabut nipis. Sebaik saja saya melangkah masuk, lampu masjid terpasang sendiri, sejadah sudah dibentang. Seperti biasa, di hadapan mihrab ada sesuatu yang baru, sebuah kerusi rotan lama, dan di atasnya terlipat kemas, sebuah jubah putih dan serban hitam. Saya hampiri perlahan. Ketika tangan saya menyentuh serban itu, saya terdengar suara di belakang. Kau udah bersedia? Saya menoleh. Susuk Imam Mahmud, atau bayangannya, berdiri dengan wajah tenang. Kenapa saya? Tanya saya. Karena kau yang panggil mereka. Kau yang ngazankan mereka kembali, tapi belum ada siapa yang tamatkan sholat mereka. Saya angguk perlahan. Kemudian saya duduk, pakai jubah dan serban itu. Dalam hati saya, berdoa agar ini adalah pengakhiran. Saya berdiri sebagai imam, dan kali ini makmum-makmum gaib kembali mengisi saf. Tapi mereka tidak diam. Mereka semua memandang saya. Saya mulakan dengan takbiratul ihram. Allahu Akbar. Saf bergetar. Dinding masjid retak dari belokong. Suara-suara tangisan mula kedengaran. Tangisan lelaki, wanita dan kanak-kanak. Saya teruskan bacaan sampai ke rakaat kedua. Saya baca surah Al-Zalzalah, dan ketika sampai ayat Yaumaisin tuhaditu akhbaraha, lantai masjid terbelah. Asap hitam menyelubungi ruang, dan dari bawah lantai muncul susuk makmum yang sangat tinggi. Jubahnya koyak, wajahnya seperti tidak siap, tapi matanya adalah mata saya. Dia mendekat dan berdiri betul-betul di hadapan saya. Adalah engkau yang tak pernah ikhlas. Aku adalah makmum terakhir yang tertinggal. Salat ini bukan untuk mereka, tapi untuk kau sendiri. Saya tidak tahu dari mana datang kekuatan, tapi saya teruskan. Saya sujud lama, dan ketika saya duduk tahiyat akhir, makhluk itu mengelilingi saya bersama makmum-makmum lain. Mereka semua tunduk. Saya beri salam perlahan. Assalamualaikum warahmatullah. Dan semua lenyap. Tiada lagi kabus. Tiada lagi sejadah. Hanya saya yang tinggal, duduk sendirian dalam masjid kosong. Namun saat saya bangun dan melangkah keluar dari masjid, saya lihat satu kelibat di pintu. Seorang lelaki dengan jubah putih dan serban hitam. Dia senyum dan berkata, "Jangan lupa, kau sekarang imam antara dua dunia." Saya terkedu. Dan malam itu, saya tahu, tugas ini tak akan tamat selagi belum ada yang benar-benar ikhlas. Pagi selepas kejadian sholat gaib itu, saya kembali ke rumah dengan kepala yang sangat berat. Badan saya terasa seperti baru sahaja selesai berperang. Bukan dengan manusia, tetapi dengan sesuatu yang jauh lebih tua dan lebih halus sifatnya. Dalam hati saya, masih ada gema suara makhluk yang menegur saya sebelum keluar dari masjid malam tadi. Kau sekarang imam antara dua dunia. Kata-kata itu bermain di kepala saya setiap saat. Namun, tugas dunia nyata tidak menunggu.
Paji, itu saya. Dijemput untuk mengajar di surau kecil di kampung sebelah. Farid yang memandu dan Hafizi ikut serta. Walaupun masih senyap, dia kini lebih tenang, tapi matanya kekal suram. Setibanya kami di surau, jemaah sudah menunggu, tapi ada sesuatu yang pelik. Ustadz Rahim kan? Tanya salah seorang jemaah. Pak ya? Saya angguk. Semalam ada yang datang sini pakai jubah dan serban. Katanya Ustadz akan datang ganti dia hari ini. Tapi kami semua tak kenal dia. Dia cuma berpesan, kalau Rahim datang, suruh dia teruskan apa yang aku tinggal. Saya dan Farid berpandangan. Di dalam surau, saya lihat sejadah di saf imam telah dibentang, dan di atasnya ada setandan kunci besi karat, kunci pintu, besi. Masjid lama. Saya pasti sholat zuhur berlangsung seperti biasa. Tapi ketika saya membaca surah Al-Fatihah, tiba-tiba semua jemaah di belakang saya mulai menangis perlahan. Saya tidak tahu kenapa, tapi mereka semua, lelaki dewasa, pemuda, pacik tua, semuanya menangis dalam sholat. Usai sholat, saya bertanya kepada mereka. Sewaktu Ustaz mula baca Maliki Yaumiddin, kami semua terasa macam roh kami diangkat. Dan saf kami dipenuhi oleh orang yang kami tak kenal, tapi mereka semua berpakaian putih. Dan ada bau kasturi. Saya diam, nafas saya jadi sesak. Selesai mengajar, saya duduk di tangga surau. Hafizi tiba-tiba mendekat. Ustadz, katanya perlahan, suara yang baru kembali sejak seminggu lalu. Ada yang ikut kita dari masjid malam tuh. Saya pandang dia. Siapa? Makmum terakhir. Dia bukan gaib, dia manusia. Tapi dia bukan dari dunia ini. Malam itu, saya tidak tidur. Di ruang tamu rumah, saya buka mushaf dan baca surah Al-Baqarah dari mula. Setiap halaman terasa bergetar, dan tepat jam 2:33 pagi, pintu rumah saya diketuk. Sekali, 2 kali, 3 kali. Saya bangun dan membuka pintu. Di luar berdiri seorang lelaki, berusia sekitar 50, berjubah putih lusuh dan berserban hitam. Wajahnya tenang, tapi matanya kosong. Ustadz Rahim, saya angguk perlahan. Aku yang kau cari, aku makmum terakhir. Tapi bukan dari masjid itu. Saya kaku. Aku dari tempat yang tadi sebut dalam khutbah dan tadi sebut dalam mimpi. Dia masuk ke dalam tanpa dijemput dan duduk bersila di depan saya. Bau tanah lama dan asap gaharu memenuhi ruang. Aku nak kau jadi imam aku 1 rakaat saja. Tapi kau perlu jamin, kau tak akan patah niat. Saya tidak tahu apa maksudnya. Tapi hati saya berkata, ini adalah ujian akhir. Saya angguk, kami berdiri. Saya angkat takbir. Dan bila saya rukuk, rumah saya bukan lagi rumah. Ia jadi ruang putih tak berdinding. Hanya kabus. Dan saya rasa saya sholat. Dalam satu alam yang belum pernah saya jejaki, saya beri salam. Dan ketika saya toleh ke kanan, lelaki itu sudah tiada. Yang ada cuma jubah putihnya di atas sejadah, dan setandan kunci yang kini hangus terbakar. Sejak malam itu, saya tidak pernah melihat lelaki itu lagi, namun bayangannya kekal, terpahat dalam ingatan saya. Kata-katanya, perbuatannya, dan sholat 1 rakaat yang membawa saya ke alam putih berkabus itu. Semuanya meninggalkan kesan yang tidak dapat diungkapkan dengan logik dunia. Hari-hari berlalu, saya kembali mengajar, kembali ke rutin, seperti biasa. Namun hati saya tetap tidak tentram. Rasa seperti belum selesai. Rasa seperti ada sesuatu yang masih tergantung. Pada malam Jumat yang keempat selepas kejadian itu, saya menerima satu panggilan dari nomor tidak dikenali. Bila saya jawab, tiada suara, hanya ada bunyi takbir. Dilaungkan berulang-ulang kali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Takbir itu sayup-sayup, tapi cukup untuk membuat bulu roma saya meremang. Saya terus ke bilik air, mengambil wuduk. Hari, saya terdetik untuk ke masjid lama. Entah kenapa, malam itu saya rasa terpanggil. Ketika saya sampai ke kawasan masjid itu, langit gelap
Tapi bintang-bintang sangat terang. Kabus tipis menyelubungi pintu pagar yang kini terbuka luas. Tidak seperti selalu. Malam itu, saya lihat masjid itu terang. Bukan dengan lampu biasa, tapi seperti cahaya dari dalam diri binaannya. Saya masuk. Di saf pertama, ada seorang lelaki, sedang duduk, bertafakur, pakaian serba putih. Wajahnya tidak kelihatan karena tunduk terlalu dalam. Tapi saya tahu, ini bukan manusia biasa. Saya hampiri, "Assalamualaikum." Tegur saya perlahan. Dia angkat kepala, dan buat pertama kali, saya lihat wajahnya. Ia wajah yang amat saya kenali. Wajah saya, tapi lebih tua. Beruban, mata berkedut, tapi jelas wajah saya. Dia senyum. "Akhirnya kau datang." Saya melangkah perlahan, duduk di sebelahnya. "Kau siapa sebenarnya?" "Aku, kau." Tapi dari masa hadapan, aku makmum terakhir. Sebab aku tak pernah ikhlas dalam satu rakaat terakhir hidupku. Dan kini, tugas itu telah kau ambil. Saya terdiam. Dunia seperti senyap seketika. Setiap imam akan diuji di akhir solatnya. Dan jika dia lulus, dia akan dapat lihat apa yang manusia lain tidak nampak. Tapi kalau dia gagal, dia akan jadi makmum kepada solat yang tak akan selesai. Saya pejam mata, nafas saya turun naik. Dada terasa sempit. Dia letakkan tangannya di bahu saya. "Sudah tiba masanya kau jadi imam terakhir. Bukan untuk mereka, tapi untuk dirimu sendiri." Kami berdiri. Kali ini, saya jadi imam, dan dia berdiri di belakang saya. Saya angkat takbir. Suara saya lantang, penuh yakin, dan ketika saya ruku, dinding masjid runtuh, satu persatu. Tapi kali ini, saya tidak takut. Saya tereskun dalam sujud terakhir. Saya rasakan tubuh saya ringan, sangat ringan, seolah roh saya ditarik perlahan. Dan ketika saya beri salam terakhir, dunia gelap. Tapi sebelum saya benar-benar lenyap, satu suara berbisik, "Terima kasih." Solatku akhirnya selesai. Saya buka mata. Saya dirama. Pagi subuh, azan dilaungkan dari masjid kampung. Saya tersenyum. Hati saya terasa lapang. Sangat lapang, dan di atas meja ada sehelai sejadah dan seutas tasbih yang tidak pernah saya miliki sebelum ini. Saya tahu, saya telah lulus dan sholat. Akhirnya, tamat musim 1. Alhamdulillah, terima kasih sangat sebab korang dah luangkan masa ikut cerita Ustaz Rahim dan kisah-kisah seram sepanjang musim pertama ni. Memang bukan cerita biasa. Ada yang pelik, ada yang menakutkan. Tapi semua tu sebenarnya sebahagian daripada dunia yang kita tak nampak, antara dua dunia yang kadang-kadang bersentuhan. Kalau korang rasa terkejut, seram, atau ada pengalaman sendiri yang nak dikongsi, jangan lupa tulis dekat komen. Kita boleh bincang sama-sama. Dan kalau korang nak sambung cerita ni, tunggu musim kedua nanti. Janji lebih misteri, lebih mendebarkan, dan tentunya lebih banyak rahsia dunia lain yang bakal terbongkar. Jangan lupa tekan like, subscribe dan share supaya kawan-kawan lain pun boleh ikut sama cerita seram Ustaz Rahim ni. Jumpa lagi dalam episod seterusnya. InsyaAllah kita selami lagi dunia antara dua dunia. Assalamualaikum dan selamat malam. Hati-hati, jaga diri korang semua.